Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mathew Malombil. Berita keterubah, ulah besaup enggau pemanah kaul perintah besai enggau perintah negeri beguna dikena nentuka pengawa mai pemansang ngagai negeri tu diatur enggau mujur. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, nyadi sebagi ari menua tu, Sarawak nemu bisi kuasa pegai perintah besai lalu bisi mega kuasa enggau hak endang enggi perintah Sarawak empu kelimpah bisi kuasa bela disaum. Iya terang madah, rayat empu deka ngasaika pengerugi nyema nadai kaul enggau ulah besaup ke manah perintah negeri enggau perintah besai baka ke nyadi dalam kandang 22 bulan maya dipegai Perintah Pakatan Harapan PH suba. Sebagai sebahagian daripada Persekutuan Keluarga Malaysia, kita harus akur bahawa ada kuasa yang berada pada kerajaan persekutuan dan ada kuasa dan hak di bawah kerajaan Sarawak dan ada kuasa bersama. Namun, apa yang pasti harus ada bentuk kerjasama dan kolaborasi antara pihak persekutuan dan pihak negeri supaya pembangunan dapat dilaksanakan dengan licin. Tanpa kerjasama dan kolaborasi yang erat antara negeri dan persekutuan seperti berlaku pada tempoh 22 bulan ketika di bawah pentadbiran kerajaan PH, yang akan rugi akhirnya ialah rakyat. Iya nerangka perkara nya maya bejadika pengerami nyambut Hari Kebangsaan Renggat Sarawak 2022 ba Balai Lumba Tan Sri Datuk Amar Stephen Kalong Ningkan di Betong kena Hari Tiga. Nambah ke jaku iya, Premier Sarawak mega madah, pengeransing ngambi sereta negi hak Sarawak nadai mai reti nyema rayat Sarawak nadai ngembuan ulah taluk sereta angkun ke menua. Selepas 59 tahun penubuhan Malaysia dan dalam pada semua rakyat Malaysia perlu memahami konsep persekutuan dan mempunyai semangat nasionalisme yang tinggi. Perlu juga supaya keistimewaan atau hak Sarawak tidak dipersoalkan, tetapi langkah-langkah diambil untuk menghormati apa yang telah dipersetujui oleh para pemimpin terdahulu. Rakyat Sarawak menuntut supaya hak dan keistimewaan Sarawak dihormati dan diiktiraf oleh kerajaan persekutuan. Tetapi ini tidak bermakna rakyat Sarawak tidak mempunyai semangat kebangsaan dan patriotisme yang tinggi. Pengerami nya bela digulu Tuai Megai Menua TYT Yang di-Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pehin Seri Abdul Taib Mahmud, Bini Premier Sarawak Puan Sri Datuk Amar Jumani Tun Tuanku Bujang, Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas enggau Bini, Datin Amar Datuk Doreen Mayang, Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan enggau Bini, Datuk Dayang Morliah Datuk Awang Daud sereta Speaker Kunsil Negeri Sarawak Tan Sri Datuk Amar Mohamad Asfia Awang Nassar enggau Bini Datuk Fatimah Mohamad Iskandar. Kelimpah ari nya pengerami mega digulu Menteri Pemansang Raban Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Mensia Mayuh Datuk Seri Fatimah Abdullah, Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Pekara Korporat Pemadah enggau Ukas Datuk Abdullah Saidol, Sapit Menteri Raban Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang 1 Dato Gerald Rentap Jabu, Kaban Parlimen Betong Dato Robert Lawson Chuat enggau ex-Sapit Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Alfred Jabu Numpang sereta bala temuai dipebasa ke bukai. Maya nya mega Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah ke Sarawak semampai ngelaluka pengawa besaup enggau orang bukai ti pulai ke pemaik ngagai semua lebih agi ngagai rayat. Taja pia iya madah nyema bisi penanggul bekaul kuasa enggau hak negeri tauka perintah besai, kort patut nentuka pemutus. Sarawak sentiasa terbuka untuk bekerjasama demi kepentingan dan manfaat semua pihak dan rakyat. Namun, jika ada pertikaian mengenai kuasa dan hak negeri atau persekutuan, mahkamah harus menjadi penentu kebenarannya. Justru, apabila Sarawak menuntut cukai atau SST ke atas produk petroleum dari Sarawak, penyelesaiannya telah ditentukan oleh mahkamah bahawa Sarawak ada hak mengenakan SST. Setakat ini, sejak 2019, iaitu 3 tahun, Sarawak telah memungut 8.05 bilion SST dan dengan harga minyak mentah yang telah meningkat, pasti SST bagi tahun ini akan juga meningkat. Iya mega madah taja Sarawak ngau Petronas kala bechara ba kot, tang diatu udah nanggam kaul ke manah bela ngemansangka industri minyak ngau gas di Sarawak. Walaupun Sarawak dan Petronas sudah berhadapan di mahkamah, sekarang sudah terjalin kerjasama yang baik antara kedua-dua pihak untuk memajukan industri minyak dan gas di Sarawak pada peringkat hiliran dan juga huluan kerana itulah aspirasi rakyat Sarawak. Kerjasama ini dimeterai di bawah perjanjian penyelesaian secara komersial atau Commercial Settlement Agreement yang ditandangi kedua belah pihak pada Disember 2020. Antara lain, pihak Petronas telah memberi komitmen untuk menyalurkan lebih banyak gas bagi tujuan membangunkan hub petrokimia di Tanjung Kidurong, Bintulu, dengan pembinaan loji penyaluran gas kedua di Tanjung Kidurong. Kelimpah ari nya, Premier Sarawak madah ke Sarawak bela ngelalu ke kaul enggau pemeranak puku ari menua bukai baka Korea enggau Jepun ba perkara ngemansangka ekonomi hidrogen di negeri tu. Ba perkara bukai, Premier Sarawak ba pengerami nya madah ke Betong udah jauh berubah ari perkara pemansang sepengudah ditukukka nyadi sitak menua kenyau ari tahun 2002. Ku iya, infrastruktur ba sitak nya deka disungkak nengah Agensi Pemansang Betong BIDA ti betuai ke Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas. Namun, semua yang sedia ada belum mencukupi, tetapi akan terus dipertingkatkan melalui BIDA, iaitu Betong Area Development Agency yang dipengerusikan oleh Timbalan Premier Datuk Amar Douglas Uggah. Penubuhan BIDA seperti URDA bagi Hulu Rajang, SDA bagi kawasan tinggi Ulu Baram, SADA bagi kawasan Seri Aman, ISDA bagi kawasan Samarahan dan lain-lain merupakan pendekatan baharu untuk memastikan pembangunan di kawasan-kawasan berkenaan diselaraskan dengan lebih berkesan untuk mempercepatkan pembangunan, terutama dari sudut infrastruktur. Iya andal ari pegai Datuk Amar Douglas, menua Betong deka jampat agi mansang nyerumba ubah pemansang ba menua bukai di negeri tu. Pengerami maya nya bela dirichah enggau macam program nyengkaum program panggau mandangka main asal raban bansa menua tu. Batang program dikemujurka enggau pengawa konvoi Kembara Merdeka Keluarga Malaysia nyuaka Jalur Gemilang ngagai Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud lalu ditangkan enggau basa ari kontijen Soldadu Tasik Diraja Malaysia. Agi berita bekaul enggau pengerami nyambut Hari Kebangsaan Renggat Sarawak 2022. Rambai jaku "Keluarga Malaysia Teguh Bersama" ke dikena ba pengerami serak tu terang mandangka pengeransing, basa, pementas enggau pengeliat ati rakyat Malaysia maya napi penanggul enggau penguji ketegal pandemik COVID-19. Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Datuk Julaihi Narawi madah, rambai jaku nya dipeda nyadi ke pemeras negut ke ulah saum penemu enggau penyerakup pupu raban bansa di menua tu. Matlamat sambutan pada tahun ini adalah bagi menimbulkan kesedaran yang mendalam di kalangan generasi kita, terutama golongan belia sekarang, tentang pentingnya semangat patriotisme dan sayangkan negara untuk sentiasa dipertahankan seperti mana generasi-generasi terdahulu mempertahankannya. Iya bejaku munyi nya maya pengerami nyambut Hari Kebangsaan Renggat Sarawak 2022 di Balai Stephen Kalong Ningkan Betong kena hari 3. Kelimpah ari nya, iya ke mega Menteri Pengatur Pengerami tahun tu madah macam bengkah program udah diatur ti bela ngaul rakyat dikena bejadi ke tuju pengerami nya disambut. Bagi sambutan Hari Kebangsaan Peringkat Sarawak tahun ini, pelbagai acara telah diatur bagi memaksimumkan penglibatan masyarakat setempat, khususnya di bahagian Betong. Bandar Betong dihiasi oleh bendera bagi meningkatkan lagi semangat kebangsaan di kalangan penduduk setempat, termasuk juga khususnya generasi muda. Ia merupakan satu usaha merakyatkan sambutan ini dengan penglibatan aktif dan menyeluruh pelbagai peringkat komuniti di Bandar Betong dan kawasan di sekitar di bahagian Betong. Program berbasikal ti digulu 300 iku penyereta nya diulu ke Menteri Raban Nembiak, Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah. Bela datai maya nya Sekretari Perintah Sarawak Datuk Seri Mohamad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Pekara Korporat Pemadah enggau UKAS Datuk Abdullah Saidol, Sapit Menteri Raban Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Pemansang Raban Nembiak enggau Lumba Datuk Gerald Rentap Jabu, Kaban Parlimen Betong Datuk Robert Lawson Chuat, Kaban Kunsil Negeri Adun Kelaka Mohamad Duri enggau Adun Beting Maru Razaili Gapor. Ngalih ngagai berita bukai, artis tebilang Indonesia Afgan disadang deka ngerichah agi Festival Kuching Jazz 2022 ke diatur ba Waterfront Kuching kena ke 28 enggau 29 Oktober tu. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah, pengerami 2 hari berunggu nya bela dipelaba ke deka digulu urung 4,000 iku mensia mayuh. So I believe this time round the Jazz Festival will be a good one. We will have a big crowd, and I'm very, very happy. It will definitely help our hospitality industry. It will definitely help our hotel industry. Iya bejaku munyi nya maya awam media beserimbai enggau pengawa bejadi Kuching Jazz Festival 2022 di Kuching kena hari 2 tu tadi. Iya mega madah kelimpah artis enggau band ari Indonesia, mensia mayuh ke datai bela beperindang enggau artis ari Malaysia, Singapura, Australia nyengkaum Thailand. Mensia mayuh mega diatu tau belabuh download aplikasyen Insiders Club enggau enda bebayar dikena ngulih ke pas 2 hari ngulu pengerami nya enggau rega RM300 ba tempoh seminggu aja berengkah 31 Ogos nyentuk 6 September. Tiket mega boleh dibeli dengan www.kuchingjazz.com nyentuk 27 Oktober tu enggau rega RM180 ungkup pas sehari enggau RM350 ungkup pas 2 hari, lalu tiket ke dijual ba pintu penama maya hari terubah ianya RM200 ungkup sehari. Berita udah tu, Pesta Benak Sri Aman tahun tu disadang matak penatai lebih 50,000 iku mensia mayuh, baik ke hari menua tu empu atau ke hari menua bukai. Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Sarawak ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Simanggang, Dato' Francis Harden Hollis madah, keterubahnya mega pengerami nya diatur ba Waterfront Baru Sri Aman belabuh 9 ngagai 11 September tu. Ha, kita jangka lebih 50,000 dengan waterfront, tapak waterfront sudah siap, ruang lebih besar, luas dan lebih selesa untuk kita apa untuk pengunjung-pengunjung datang ke Sri Aman untuk menyaksikan not only lumba perahu tetapi bazar ria. So we expect more than that. Yang nerangka perkaranya ba awam media Pesta Benak Sri Aman di Wisma Sada Sri Aman kena hari Sabtu tu tadi. Nangkan ke nya, Sapit Residen Sitak Sri Aman ke mega Chairman Komiti Pengerami Elvis Didit madah, hari bulannya dipilih ketegal nitih ke jam air pasang raya. Kelimpah ari nya, ia mega madah ke beberapa bengkah program bisi diatur ngerichah pengerami seratu nyengkau Regata Benak Batang Lupar, Ngeluncur Benak Batang Lupar, program pemandang pemansang, Miss Tourism enggau Mr. Benak 2022. Dari segi regata misalnya, dari segi regata sebanyak 357 buah perahu yang akan terlibat dalam perlumbaan dan ini melibatkan 15 pasukan, okay, yang akan berentap selama 3 hari, selama 3 hari daripada pagi hingga ke petang untuk merebut acara apa nama tu, anugerah kemuncak iaitu Raja Sungai. Pengeraminya dipadah ke dekat di penyadi Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Astaka Regata Batang Lupar kena 10 September tu. Berita diteruskan engau 165 ikut penyerta datai ngambil bagi bab program Kayuhan Santai Merdeka 2022 di Kompleks Lumba Satok Berserimbai Pengerami Nyambut Hari Kebangsaan ke-65 kena hari 3. Kaban Kunsil Negeri Adun Satok, Datuk Ibrahim Baki Mada, programnya ngebuan tuju mai bala penyerta belak ngingat ke hari besar Hari Kebangsaan. Kayuhan ini adalah satu program bagi kita sebagai santai-santai lah bagi kita mengingati Hari Kebangsaan. Kita bersama rakyat Malaysia, bagi kita mengingati Malaysia yang tercinta, kebentukan Malaysia dan Alhamdulillah lah kita sebagai anak Sarawak, sebagai anak Malaysia masih dan tetap akan bangga menjadi sebuah nation sebagai Malaysia dalam Malaysia dan kita akan apa nama tetap akan bersama Malaysia. Ia madahkan perkaranya maya berandau dengan media udah programnya diatur. Pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS mayanya belak bisi berandau dengan penyerta program ti tebal lagi dekat ke programnya diatur nintiang tahun udah tu. Memandangkan sambutan yang amat menggalakkan, program itu perlu diteruskan lah. Bebas daripada semua anasir-anasir yang negatif dan hidup dengan harmoni. Sebagai seorang rakyat Malaysia, saya berbangga lah. Okay, program itu amat bagus diteruskan, boleh dipolahkan. Semestinya program kemerdekaan saja, program berbasikal boleh diteruskan dengan apa program-program yang berkaitan lah. Sekalinya mengeratkan lagi, mengumpulkan lagi semua ahli kawasan setempat. Program untuk sebenarnya baguslah untuk apa orang tadi madah untuk generasi macam kami orang lah yang kira generasi yang dah kira jauh lah ha? Bagi kita sentiasa atau mana apa mengingatkan apa hari kemerdekaan. Baguslah pola mendapat setiap tahun pola untuk Berita diteruskan di Simunjan. Urun 2000 ikut mensia mayuan datai nguluk pengerami Mantar Hari Merdeka di Padang Sentral Simunjan Lemai Hari Dua. Kabar Kunsil Negeri Adun Simunjan, Aula Dris belak besi datai ngerincah pengerami ke diatur gerempung pengintu pengelantang peranak asas Simunjan perkajasnya di belak disawap Upis Pelilia Simunjan. Berjakuk bab pengeraminya Aula Dris Mada, pemujur ngatur program lemainya mandang ke pemanah kaul rakyat di Simunjan. Kok ia merdeka ukai semina mai reti rakyat badu agi dipegai orang bukai, tang belak merdeka bak rundiang ke oleh nyungkak ketika penghidup diri nyerumbak pemansang menua maya hari tu. Bak pengeraminya pukul 12.30 malam aula ngulu ke bala mayuh belak ngelai pengawal nyambut hari merdeka lalu ditangkan ngau lagu negaraku kelimpah mandang ke bungai api. Nak kata dulu edisi malam bergulai dengan aku Matthew Malombil. Berita kesilik lagi tahu daripada dengan semua laman media UKAS, yang kamu portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Sebedau ngujung ke belitin UKAS Iban, kami ari Unit Komunikasi Awam Sarawak meri selamat nyambut Hari Kebangsaan 2022 ke-65 ngagai semua rakyat Malaysia. Aram kita belak ngitang jalur gemilang ke pengingat pengeransia pemesai kelia ti udah berbendar ngetan ke pengelantang menua. UKAS hashtag berkongsi penerang ke amat. Thank you.